Teri we bandi ya Kirwanda Junior Charles Nyagoka nigaenikire buna na ligete umusiki na ende taratiga kubuya umusiki no nyembeo yabirige kutererana ko gusabuna oringire ebisero na kuinuka korwa aso umuziki moteli yo kirenguma asicingero cyayi cya benga icyo kirengete kumurikira mono ebinyoro byitotomenyete nigamanyirigeta senigenso kobuna na singenja koira cinga kinyinge okoro butati bwae umanya gosokia engero na kikiagerire ataraigwekana akorwa uguchika kwae nigakuburia serikali echi county igore chiskuru cha maigirio ye chingero ilikogendelia ebiegwa by'umusiki murikito Vincent Munda nigatwaliganirio roboterwe egwo kubabanga kebunderangi ayabasani bane bagate magunkanie amabera na rujenga yabeire kararesi onyane bitago byaye konya byaerire yani umwana siasa kagoja iyo konyora ari nsepi agoicha insepi paka na bamo wikaransa nere nanya n'ubunyansigoro lakini buna konyora kerugoiga obisi yayo kongonta igote bingande bisi ochoche ngora kaiboire ime ya Bonyakoni Kirwanda Charles Nyagokotiso na somete skuru yo boroso ya Nyagokiani agasomeria yetono ime ya Bomwagamo amonelia ya Getangwa nyuma taraso secondary ya Gekendo chinga kiechyo oboremerwe bitoki obuboirete meringa sobo bukamure ndoto yakobo moralie giata Gekendo secondary ya karo twasoma ngaka form 3 nona atigirete skuru asengenjo ye chibesa chiaborete nona arwete ngagenda Nairobi kurigie gasi naro Nairobi naro bugima boga konga aliase mokonga egasi nkaliye Nairobi ngimanga chandeka ayana haro chendugu yangu na mangana amakong obororo mboli goitae egakyo moiri agantuguta enjara kamba kongita maene nkoliyegeteri pas ngaira naka aiga ikamobeteria koroboremi eriagendererie chinga kibo igasoeto boteli bwikwaya nenda akabomoro kigwisemo Kenya gusira choni alisio sababu aso mwaka bwiri bwa ya mochimikianda 92 umwaka oyomo mutu yokorara kwa alisio sababu agasokyo gotera kwayo gotangani inse ye bandi ya Kirwanda Junior ekerobono tata mokalisia chigosira mangane chingero chikangusa nganyora singinjiri ya manyinga nkarwa mashabiki atigaire kabwate birengererie bingenga itora nyoro umuntu gototereria bunarisi bakaba bakuburia amaswali ya mange sana ngarwa ya teko babuya ono mucho sababu na nje no mucho kuro sababu inteke tata mokale gokora ninke manyete ngarabono tigansoe ndosio gotera omusiki bono njete gocha vero hopeni ekerari siasirire na mashabiki bunaburire naki nabo mwatige pendi konye yale gotosemia bono yasira bosaigo amatera yabugeti ayuale no bosemio bonge niga mashabiki amuitonire na gotaka komanya buna ninki kya mobera egento boiga goteba uarekire asa marieta anenkoro kwa Nicolas Onuna Charles Nyagokotiso isanchia ichi nyinge niko chibwata bosemio bonge nabo chikonya chiko inikale nyano monto oyo ubwate none birengererie bibe onya birengererie achirange bomoreta angasi niniga buna bonega bande kuna kubutona kaibana Nyagoka chetera amangano umusiki kali rero gwikaranza osokyo gotera mambi uikoga ata information yani goiko korobotati wa mangana bunokoro sikintu kia bwango tate komnyoke studio na boke koera bwango umusiki notakeire uikaranze oyorengererie ekiage nara igure abanke mokobori Nyagoka tayo abande bateba Nyagoka atiketo umusiki lakini ndetinda atigo umusiki ekenege ento kirekia manyinga asebono iga meroberi ne menge tobwate amasoe sintogenderete na ende bwango iga ngagetengana bomuranyore chingero chinyia echo chireriko kabisa egere chisemia abantu baito na ende umusiki no yokoreta abantu baito buno mogusi amo nigagoteba kobugia chingero gwikaba ikire volume 15 neseto niga kogocha nebitange binge korendetara kwa moyo gwetera buna chingere chine chiangerire gendereirie ekaro gwa kode kintu kia berekia na bukurwa ne kujiseki chinyinge sana chiseki nchia bete nkanyora matemu amange paka nonya ne bintu binde bikanyora ntate kubwatungana na kinga gwaterire chi copyright ninde tokanda paka kotini chi copyright tikajaga kuligwa ya seta yong bugeti copyright ya muntu ekige kango moyo ekaro kia ngo moyo nga ankorwa ni gwa sengenjo yegasi
ikamento moyo mono ngateba ngabo ni nere gasi ngokora so igo kindi gionse okore karo konyoro kurwa ni gwicigie kinekia ekine kyo bwenta okora bako mwiso oitero musiki uyu twamanyanire n'abasani abange bankonyire because abana bane ngonda bali skuru mbuya menyete tindi njara musiki uyu ogerire twabeira abantu gwetera buna amatera n'enchera yamo yo gusegeta obumenyi obuya nere buya chiserikali chiegenga chiene kibuna amaegerio ye chingero nari na intwe usiye ngima antobwati music academy esukuru ekwegeria igoro yo musiki buna chi county cha chire mbata itikoranga omusiki ne gentu kya maana sana onya nabana siasa tuikorra bani tubagotumekana na kinte tondo serio gotera ngocha kujire campaign ochakere president bakoma MCA esukuru borio kwegeria mangana music mbata itiko yinyo so ikona bana ariko tebanga asiji county yetu especially Nyamira na Kisii ndotakeire gutwara esukuru ekwegeria music ekiagara buna bono moro CBC ajirera onkwara abana bakogoreruba kibita baire school lakini skuru chinyene chiri kando chigosome amangana music yoka akuna kagendrete koene kiabuna no ari kioriri kyo musiki ningabekire tene ningencho yogotera kwaye kwebunda igoro ya mangana musiki ona ateranga ebunda ne ebunda ina minute nga amangana aya togoja twakora siasa nabo tukochoro murai wakagire ngabono na chago konya buguri misigeri mwabwata obegente tofauti oba careless mwaka getenga mwanyorire bundira buguri musigo moira na kulera okotera nkoro nkagirite na kureriko uji gosoka bwangoiga nterete ng'abantu batebire nga natigiro musiki na bero mulisia obo nabwo boseme bwe bandi ya Kironda Junior kurasenya gwoka gochase jamii ya Mwamogusi uchumbe ndabatebye nga asa matera atukubukia uko yategerera takotegerera timu yoko tenge bionsi ne biano twateba entertainment neganirie lakini rusingana kangana kamo gagokonyaye ekero gagokonyire gakonye ni family yao neke ne gitabu twarikire gwitro gotera gutaigusira na korugo bwenda gogosomia na indi urusika ngana kamo karagokonya subugi mu butomenyete na kiye korangora nga finishing point nero yenge yo na kiyo kora korwense despite ati waete ira mangana amange ekiagara omuchi emeji etomenyete ogokora ngoringa no tukatoka iyo abantu babatango muchuri no yonyarebe muntu tayo iboire oragereiria kwaro mutaka nindi tugwanjo tuamenya no butaka obwo nende kwa bwanjirana nende kwa kumutaka negasi eri yo musiki abange buna mumayete osabange buna mwara igure nerongenderete tindatiga musiki kubasemia kubamanya amano kubatengia ekiombe kiabomo bwechinse gose UNESCO nigo kegoteba gwetera chingero iligiria abantu nigo likoigwekana nabo igo chingero nenchera ya moyo kolete ibinyoro amo nche ngorokwa Vincent Monda.